Электронная таблица Microsoft Excel чохь прайс-лист деш гойтур ду вай хӀокху видеоурокехь. Иштта Excel чохь яздина данныйш ю вай. Заранее яздина ю хӀорш. Хьан тӀаьхьа форматирование еш, тӀаккха формулаш йийр ю вай. ХӀокхахь хьалха цхьа столбец добавить бийр бу вай, номер по порядку, порядковый номер добавить де. Лакхахь А тӀехь правый кнопка таӀийна вставить ма аьллинехь, столбец добавить бо цо. Кара сиа даьккхина вай. Объединить аьлла, жирный хӀоттийна. Заголовок йийр ю вай цунах. ХӀокхахь. Так. ХӀара ши клетка объединить дина, по центру хӀоттийна ду, посередине хӀоттийна. Номер по порядку аьлла йийр ю вай. ХӀокхунна перенос латийна. Что даккхар ду вай? Один диллина. Правый кнопкан царна хьалаьцна охьа а озийна, заполнить таӀийча порядковый нумерация йийр ю вай цо. ХӀорш мехаш примерно яздина цифраш ду. Так, хӀара шорйина вай. Так. Иштта. По центру жирный хӀоттор ю вай, жирный курсивный йийр ю вай, хӀара просто курсивный дийр ду вай. По правому краю, хӀара по левому краю. Формат денежный хӀоттош. ТӀаккха цифраш выделить дина. ХӀокхарна юкъахь евро формат хӀотто йиш ю вай, или долларши формат езахь, хӀокхарна юкъахь яцахь другие финансовые форматы тӀе таӀийна, хӀокху юкъахь любой муьлхха ахчана формат карор ю вай. Масала, долларш деза вайна, английский США аьлла формат выбрать дина, окей дан таӀор ю вай. Иштта хьалха знакаш дӀахӀитто цо. Вайна хӀинца хӀун лаьа? В долларах хьаоьцуш товар ду вай, долларшкахь товар ду иза, в рублях цунах мисал товараш мел долу хьажа лаьа вайна. ХӀокху ячейки чохь равно таӀийна, вайн ма хаъара, 120 умножить на 35 и 80 аьлча, в рублях мел долу хуур ду-кх вайна цунах. Вай хӀара ячейка хьаэца, чохь щелчок йина, оцу хенахь клавиатури тӀехь F4 таӀор ду вай. Вай F4 таӀош, умножить аьлла хӀара йича, вай маркер тӀера лаьцна охьа озийча, и ша яге оцу ячейкан ссылаться деш хир ю цо, именно цу чохь долчун умножать до цо иза. Вай F4 ца таӀийна яхьара, тӀаьхьа формула охьайогӀур яра, цо нийса бохьа бийр бацара вайна тӀаккха. Иштта выбрать дина. Все границы аьлла граница йийр ю вай, толстая внешняя граница йийр ю вай. Иштта жирный до вай. ХӀара иштта выделить дина, объединить аьлла, жирный хӀоттийна оцу чохь. АтагӀа, кху автосумма тӀе таӀийна, Enter таӀор ю вай. ХӀокхуьнан автосумма таӀийна, Enter таӀор ю вай. ХӀинца доллар мах хьалабаьлла вайна, допустим, 60. Язйор ю вай. 60 язйина, Enter тӀе ма таӀийнехь, мехаш цо ша хуьйцу. Итог хийцало цуьнан. Иштта мехашах корректировать бан йиш йолуш хуьлу вай цу тӀехь. Иштта таблицан чохь шайга елой хьовса, ца кхеташ долу хӀуманна комментарий юкъахь хаттар де, жоп лур ду. Шу Дала аьтто бойла.